lascia del party se ci sente france anzi che non possa sarà buffa nel modo si ladrina presa io ho presa io c'è pochissima vita marco brano questa vita dove siete rubate il fan no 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 l'ho ammazzate ce l'ha colpiti prima scusate ma l'ho fatto un altro scusate di chi le scusate di potete messo scherzo real cioè del brand in tutto questo no porco dio da dietro regata chiede un cecchino di che ne venite a me piacere i suoi bocchini qua da dietro sta la dentro andy ragazzo andy ragazzo andy ragazzo andy ragazzo andy ragazzo andy ragazzo e L'hai chiamato! L'hai chiamato! Trovi! Perché non ha ammazzato uno con la pistoletta silenziata? Guarda, sono meno straggione che si mette di chiudere tutto, guarda! Io tre ne ho ammazzato due Sì, ma con la pistoletta silenziata Con la pistola! Eh vabbè, eh no Eh no, come no La pistola Eh? Do stai già? Arrivo, arrivo! Ma voi vedi perché tu uno... Facci pure da me, pure da me! 3, 3, 3, 3, 4, 8, 4 Ma ce n'è uno dietro già No, e vabbè, c'ho tre dietro Ma fatte la grippe! Porco di regà va a sb... Regà è ta sbora questo qua però eh Una te l'avevo atterrata già, stava dietro Sono delle pippe, vai due E' una delle pippe Mentre stava già con la sparava, vai giù di l'esempio a sparare da Daniele Che pippe Eh vabbè da qua Sì? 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 Ma perchè dai le cose? Perchè Daniele gode? Perchè non sa fare un altro Regà! Non mi fate ridere il piacere Regà non mi fate ridere il piacere Ciò me a te stavo col piacere Dai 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 fermito Già non si piaccia Kill Perchè scoppio, rigassi sono scoppiato Vai ruba vallo, lo sfido Chi cazzo è che fa?! fermate per il piacere più basta basta ma che sono chat porno non devi rubare giuata a me è bello è bello adesso ce l'ho forza di me eh dio sconti il cenaggio io pure pezzato verde oh penso fosse un cristiano che sta per sparare sotto io ho beppo al codino vabbè sotto l'ho lasciato al posto di scudo beh se ce n'ho cioè me ne rimane uno il giuato però ho usato tre colpi anzichè la R cioè il giuginario dove dove trappole a te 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 ah niente si si dove già stanno sotto a noi stanno che culo che culo si è poco scarso mamma mia ciò io che mi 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 basta double pump, non lo so, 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 non lo uso, non lo uso Dai, si prende da solo più Quanti kill hai? Porca Dio, non ci vanno! Ma quanti vanno? Sono tre Se ne vai adesso, scappa No, ma ricaricare la scaracca, è una schifo Eeeh, muore, faa Ricordo, fermo Dai, Giova, Giova, sei ninja, cavolo! Ha, ha, ha Quanti sti due, primo Dovevi tenere qualcosa, usa una benda Sta qua sotto, sta qua sotto E no, l'ha rianimalato, l'ha rianimalato E se sei morto Eeeh, sta bene gli scudini, Giova Sei morto No, l'hai ammazzato Ma... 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 Ma è successo veramente Ma... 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 Vabbè... Eh, no, no, ma fatto schifo, Art E vabbè, io ho detto... Vabbè, io ho detto... e' detto vai Giovanni, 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 Giovanni ma proprio non mi va a credere ma quanto mi sta a ragare? io adesso spegnere wifi quante kill state? 10? il mio record ha 13 kill quella partita con Giovanni? no, quella partita con Marco e Francesco 3.000 scudini 3.000 scudini fai molto prima a berlo e' ciava parca di ci a me a me eh? quanti colpi per il pompa? e' non lo so dopo 10 kill se non c'hai hit sta roba molto down vabbè c'è po' e' molto l'acca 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 e' non c'è granata e' ci va vabbè vabbè Morto? Oh Dio santo... C'è... Non ti fa piu' via col piu' E' condizionare... E' lì meglio E' l'e21 c'è l'e7 No boh non lo so... Quanti vieni scudi? Eh allora no... Eh mi senti con pieni mini scudi Cioè almeno io avrei preso mini scudi Ok dei medici che ti 10 secondi devi star là E poi ti stai a fine nel gioco che vai a falla Fluttua Daver là non mi sei rimasta solo come te... Sali su sta casa dal tetto Per fattere... No... Quanto c'ha dei legni? 999? Ammazza... Sì vabbè... La strizzetta... Visto? Via... Mamma mia che schifoso camperone c'ho... Ecco un'altra c'ho... No non fa ste camarade c'ho... Mamma mia mamma mia la potenza è inaudita di questo ragazzo Strabbevi di sto scudi Strabbevi di sto scudi Provai a scoprire che sto due di scudi Il trampolino Un po' questa che c'è... Mamma mia 42 ragazzi... Tanti eh... Ah... Grazie ciao amore... Fatto fare l'obiettivo di posizionare la top 5 a squadra Fortuna... Dobbiamo i 3... Quanto c'hai? Quanto c'hai del materiale? Il lavoro... Io mi farei pure 4 Ma... Francesco che stai facendo? Non lo sento più... Niente più... No perchè ha parlato la... La partita... Capito? Mh... Oppure 3 vit... No... Eh... 2... 2v1 Eliminato... sta servendo insieme giocatore ptc non oggi 5 c5 spettatori già non puoi mettere oddio giovane avevamo giocato io sto superare gara così sei più forte vai signora poi già c'è la siffa da parte dove lo striscio spiegate eh sei molto il trampolino smetti lo statore mi invita pure a me pure a me è che non ci crede basta giovane basta giovane mi arrivi a una cerchina basta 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 giovane basta già sta sotto se non mi sbaglio e francesco mi invita vabbè porco dici che botta sta vicino a casa stavi fino a casa mamma mia già non vorrei che ti vedeva che resta tu c'è un mega portino come se questo vuole fa gioca gioca non morire costruisci l'antropiano cioè l'antropiano la roba davanti sta sotto gioani sta sotto sta sotto tutta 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 quella cosetta là butta butta lanci razzi spara lanci razzi si ecco vedi staccato adesso io gli darei lanci al razzi non lo fai come ti pare voglio andare addosso possibilmente sparai una cerchina non riesce più aspetta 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 devo vedere la mia parte è già sta sinistra sicuro è scogli da là? no si si ecla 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 porco buttagliene belle ragazzi no mamma mia evidje è è è è è è Grazie a tutti